Margaret Griner, to my hen agus Shane from Labhraíonn and togra mór atá roing mar páirtí agus ligmid the Shane daile le an stuff in vannacht an cuid is smó ach tá gá togra wein ceann in vanach chun an páirtí a ghaelú ceann eile atá tosnathe wein na policy I le an Gaeilge a chur le chéile don páirtí. Bhí roinnta goibh ag an céad cruinniú a bhí a gcuing timpeall mío hin nuair a thug mé an obair de gachtain eile seachas mé hain leis an policy seo a dhéanamh. Agus job mór é, mar is at é ó thabh gachrúd eile tá sé an muothúringe a measc an pobal bhfuil muidne go mór I bhábhar an Gaeilge agus a réimún an Gaeilge ach an leanú an sin níl ein trár, níl ein documéid a gcuing chun a rá leis an páirtí trí tíosantír cad go dtéireach atá uing chun is Snodaigh an spric sin a bhaint amach glas muid an páirtí agus an píosa tá séna chun daile leis chun is mar Snodaigh an spric sin a bhaint amach leis stigh an páirtí agus hála sé thar an trí agus beidir 4 bliain déarnach go bhfuil sé mise nach raibh a leithéid a documéid ann. Nach raibh mise an casa documéid a bhí chun trár a thuair domsa nuair a bhí mise ag daile le reachtaíocht nó nuair a bhí ceist stádas na Gaeilges in Eorop á phléaghain. Níl sé sin aghain, níl is aghain cad go dtéireach bhí an sí séas rá well tá sé gcónaí ceart atanga a lorab ach cé go fad is atá muidne chun an ceart sin a lorab cad go dtéireach atá uing agus cad go dtéireach atá uing madidir le bilatanga ins na séicúndaigh nó an céad reachtaíocht a bhí mise daile leis beagnach nuair a togh mé ná an bilatanga ins na séicúndaigh agus ag féchan ar sin bhí sé simplí is go féidir sa seasa suas a rá níl sé seo mag go leor níl an start chorus ag dul fada go leor agus seo star an start chorus but níl mise ná a rá níl an takeíocht ann leis stigh an páirtí chun go raibh mise ná a bhhailcht de bille a chur chun céin ag rá seo go dtéireach a bhí uing. Na dairigh lom a lán lasa a chur chun céin dairigh lom aragóntaí dhéanamh. But is almost crí hain a tháinig go lán den na haragóntaí sin ón cúla tá go má star hain an sort star a bhí agamsa an clán a fad ma ahar tus gur tógú le Gaeilge muid tus gur raibh muid gafa le gníomhaíocht ar son na Gaeilges ar son ceart a Gaeilge thar na blianta ach ní láir sin a hiile caithí muidne fís éigean a bheith a gcuing agus é sin a bhíonú do pobal mór na Gaeilge. Tá glúiseach na Gaeilge ann tá a lán agrais a muhin sin atá baintach agus ag gobar ar son na Gaeilge. Ach níl siad a fad a gobar le chéile agus níl siad a fad a gobar ar plán Shinn Féin nó plán aimdina tá siad bailiúil agus déit muidne dó chuig na grúpi sin amach an seo agus rá seo an plán atá gcuinge an bhfuil sibh sásta tacú leis an bhfuil sibh sásta gníomhú linge mar cuid an factas sin. So, I'm léana dúirt méid sa deire here támad chun policy a chur le chéile, támad chun teacht air. Ar a líad tróir éigean nuair tá díospáirte a dhéanamh a gcuing, nuair tá manifestos á chur chun céine gcuing, go bhfuil rudaí áirithe go bun clocaíd dúinge in acail a toghcháin, go bhfuil muid an an iad úsáid mar slot tóis an bhfuil dul chun céin a dhéanamh gcuing. An documéid atá gcuing faoi láthair mar policy ag Sinn Féin is gá leathanach atá well A4 front and back agus beidir go Queen le Martin agus Stíine eile sa seomra sin nuair chuirmid le chéile. Má ceann na héalamh in san documéid sin tá ag glóradh televís na Gaeilge. So sin cé go seanas atá sé a bhí mid á lorach sin ribh sin chumá. So an stuff nua atá lorach go gcuing ná díreúisteach ar policy ó thabh an Gaeilge sa start chorus mas na cuairteanna na húdra áitiúla an Gaeilge sa chorus idachas réamhscoileacht, bunscoileacht
Manscoile, Olscoilíocht, nó tríú levéil, agus idachas de éasig, siúd a bhíon ag dul sa tóra idachas de hir, mar bacóir de gach duine. An sport agus an rólatá ag an Gaeilge sin nó na Halíonn, na man agus an ceann atá muid chun play éigean a bheith going an jobh agus ar tús a chur leis an play ó thaobh na Gaeltachta de chomá.